martang yang mahita asini rohama dihamu doho dame nasia debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata na gabe jamita di pertanyangata Bornginon ima hatani Tuhata na tersurat di buku Opat Musa bidu 20 sada mamukasian ayat 4 rodi ayat sia bilangan 21 ayat 4 hingga ayat 9 hujaha marihita tapai gutihub madi bagasan rohat tabi sonoma hatani Tuhata. Jadi borhak manasida sian duluk hor manulus dalan dopak laut arung asa mangaliat pasiding duat nihalak edum gabi murhingma rohani bangsoi di tongat dalan dungi marmungu-mungu mabangsoi dopak debata dopak si Musa buasa tungtuk ihonomuna hami nakok sian Misir asama ti hami di halongononan uroha ay sumanangadong sagu-sagu manang ay dison jalanunga gine-gine ati-ati nami mida sagu-sagu nagia-giakon dungi ditongos Jehovah mah tutong-atongan ni bangsoi aka uluk tulungapi aka nama marguti bangsoi gabe marmatean macai torop sian Israel dungi robema bangsoi manopot si Musa akanin nama nunga merdu sahami ala namar mungut-mungut tami dopak Jehovah dopako martangi yang mahotu Jehovah asa dipadao sia kami uluk tulung api jadi martangi yang masih Musa mangodihon bangsoi dungi Roma hatani Jehovah bahem madiho sada uluk tulung api jala sakot tomai tuhau partonggol ia adong manang ise nahona pargut jala dibereng tusi ikon mangulu ibana jadi di sumasi Musa ma sada uluk sian tobaga jala disakot tomai tuhau partonggol jala ia adong manang ise na pinarbut ni uluki jala dibereng dopak uluk tobagai laos manguluma ibana ima hatani Tuhata di hamu aka amanami dohot inanami sudihita na pungunuaing di pertanyaan na tapatupa di bagasan Bornginon anggo nataboto nian nasalilingon buhido namurhing alay molo ditrupuktai na kita bereng dungi murhing ma rohani bangsoi najujut jala nataboto nasalilingon pardopahan manang buhini jolmaido na nidok namurhing buasa murhing buhim inna rupani ngolo along namurhing Yesui gabe tapatudu bereng maneh namurhing bohina jadi bohido namurhing dang roha ima anggona taboto nasalilingon jala songo dia do bohi namurhing molo di hata Indonesia mungkin murhing buima didok cemberut itu akada danak olodo danak murhing buhina cemberut wajah atau mukanya cemberut buasa murhing buhina jadi molo akada danak akamang doho tamuinang molo murhing buhini danak biasana alana sodiului do pangiduanna dang diului amangna dang diului inungna dang diului omakna dang diului bapakna pangiduanna gabe cemberut maibana gabe murhing ma buhina ia sui molo naberuon ala sahali saminggu do tuona nate sahali saminggu ipe molo adong si humisi ni
aka na tua-tuai. Boy do murhing boy ni danak aladang dipadohot ibana tu onan dang dibuan tu pasar. Yesui na beruon molo 17-an sudiro na naing dohot. Sudiro naing dohot. Jadi molo dang dipadohot ibana tu 17-an ni murhing ma buhina. Ima molo dak danak. Molo na magudang boha adong do na tua-tua murhing bohina tahe boy do murhing bohita he ado hita murhing alania hado asa murhing akada tua-tua tagamo do songo danaki ra hurang lubido songoni ati akamang do tamuinang boy do gabe murhing bohini inatai aladang pitor di leon amata na pinangiduna gabe cemberut ibana. Sebaliknya boy do gabe cemberut amatai aladak pitor dioloi di pasiat inatai pangiduan ni amatai. Akibatna sarupa masuk dana nakiningani murhing mah gabe marungutungut mah marungutungut molo di hata Indonesia didok bersungut-sungut menggerutu. Jadi halak na murhing ya manang halak na cemberut nakiningani gabe madabu mayan nontu parungutunguton bersungut-sungut menggerutu sarupa songo dana nakiningani. Mola dong ditiup harotas olo do gabe diriba ki buti harotas ni. Molo ditiup sesuatu olo langsung dilepar hosone. Iya sui adoknya disuruh dangolo be mabuan. Akibat ni namurhingi gabe marmungut-mungut. Marmungut-mungut mah bersungut-sungut menggerutu. Mungkira molo dipadohan na asing boy mai marbete-bete. Nah, ya do tabigi hata marbete-bete. Ngamar bete-bete bi amatai ngamar bete-bete bi natai inna makatai olu markusip-kusip ise mar bete-bete setabiamu koma kami mah pamanganna sabilau song di marungutungut sabilau ibana song ni rupane sesongon na mangitas isong dana nakingani hola sudiului pangiduan na dang dipasia na di rohanai itor marbete-bete may bana marungutungu may bana koma kanip ma satawi pamangan nai oluma dijamai nasosi jamau iesoi ditedangi nasosi tedang jadi molopas lewat puting sejulunai ala nunga marbete-bete ibana ngaju rohana ditedang masongoni putingi ina somakatai du putingi hirupani pangidua mududang dipasiat gabiau sasaranna hurang lubi soni manuain na taida diturpuko na kamang dohot tamuinang dang buhini bangsoi namurhing alai rohana do. Jadi molo tabereng di ayat sada nakiningan di ayat opati asa mangaliat pasiding duat ni hala edom gabe murhing ma rohani bangsoi di tongah dalan. Jadi molo di hata Indonesia diterjemahkan hata murhingi maka bangsa itu tidak dapat lagi menahan hati di tengah jalan. Jadi halak na murhing HP, murhing rohana, murhing bohina tidak bisa lagi menahan hatinya. Edak tartau ni bana be rohana. Ima na taida di bagasa turpukon gabe marmungu manasida dopak debata dohot si Musa isongo dana nakiningani iya soi songo pengalamatei gabe marungutu manasida sai makata hatai sai marbede-bede jala bangso mungkin dakola di rohana bedok dakola setabia muda kola di pamangan nabe alai ngamar salpua be hatana ngamar salpua be akapat dohanna buasa marungutungu nasida
didok di bagas satu pukul dak siat manang dang pas turohana sida nabi nahen ni debata. Jadi horoha hola dibuat si Musa nasida haruar manang duksai di dalani nasida buti parhorsihane utabu do di Mesir atik pehatoban alai mangan natabu. Jadi bagi mereka lebih baik diperbudak, yang penting makan, yang penting bisa menikmati yang enak. HP anggo mangihutos si Musa mangihutos debata lokma hacit satokin di aema satokin asal membelua asal mebebas sian parhatu banani. Tapi tidak semua orang seperti itu. Jadi adong do halak lebih baik budak tumagut do babu budak na peting tabu alang. Na padua hon puasa marmungu-mungu nasida dang hobbar turohani bangsoi nabi nahen ni debata. Ido nakin nata ida di bagas saturpuki we puasa matugi honon ni debata puasa matugi honon ni Tuhanon hita haruar sian Mesir hape songonom ma ayota songonom ma hape alamatta. Adong dua na diungut-unguti nasida dan adong sabu-sabu dohot aek si inumod di sini. Jadi mungkin di dalam perjalanan itu tidak selalu ada dak say pitor adong si pangano dak pitor saya adong si inumon sarupa do songok kita ay dak sude na tadalani i dak sude na taulay dak say pitor adong pangomoan dak say pitor persaulian ay harus sipata ngata suan ngata ula baka sipata ngata putik tong dang gabi bagiatta olo do hita marungutungut molo masa songoni olo upikir dak pala deu bangso osya kita dak pala deu pangalahon ni jol manuai siap pangalahon ni bangso on ketika keinginannya ketika hatinya ketika pikirannya tidak sesuai dengan apa yang dia lihat, apa yang dia alami. Di situ dia mulai menggerutu. Sarupa do isongon naka siswa akada dana rupani nama sekolah anggo di rohana putte siero, putte 10, wasa matong, putte 5, wasa ma putte nono. Olo magabe guruna disalahon. Olo ma pulpenna disalahon. Olo mamusia sekolai di salahon. Pokokna sudima boy gabe kambing hitam. Na padua hon na diungut-unguti nasida ngagine-gine ati-ati nasida marnida sagu-sagu na giaki. Jadi molo didok gine-gine muak. Muak. Yado hitam muak. Itu terus. Muak. Aku muak. Mulungai dok muak rupani berarti ada sesuatu yang tidak pas lagi di hatinya. Giak-giak hambar. Dang masuk turohana sida si panganon na salilingon. Jadi sipata dijabu dak kuboto kay nata songoni dorate. Molo siap tahun 2010 sia sahatu 2020 sada saya songoni terus di baik kamu yakin duau pasti do berontak. Jadi si pata menunggu naik na dibayar duit kau rata marsuguk muse dibayar kangkung gabe adong mah segar atik pesa sitong nak bukan mahalnya tapi saya berpikir makai nata nama marsuguk lupau si pata isuku na matai ado lupau tasugut ina lupa mai si inna rupani alai si ibu enggak merasa enak kalau itu terus. Bahkan hita pesipatan olo do songoni sekali-sekali makan di luar lah olo do amu songoni tahe olo do kan nah di luar majuin nah pikir dak pola pator bakui menggati suasana asa unang gine-gine asa unang giak-giak dang nasutabu na dijabui dang nasutabu tapi kadang-kadang kita menginginkan mengharapkan suasana
yang berbeda. Jadi boy saja do masuk di roha do nuaing ungu-ungu ni bangsoon ngagine-gine hati-hati nasida ngagine-gine hati-hati nami mernida sagu-sagu na giaki manugut sagu-sagu arian sagu-sagu borngin sagu-sagu dapok musim marsugut tok sagu-sagu dapok musim marsugut nai tok sagu-sagu sian ari tu ari tok sagu-sagu. Jadi saya mangat di luar aka hanya kamon soni ma bekam berganti-ganti bekam lo paham kecuali rupani terpaksa mereka muak akan makanan hambar itu mabegi gabe muruk madebata muruk debata Allah itu marah gabe di paroma uluk tulungapi ular tedung mamarguti nasida pola gudang namar matean. Jadi gabe gudang mate dung namarungutunguti nasida marungutungu nasida muruk madebata di paroma ular tedung uluk tulungapi imolongadi do uluk tulungapi na dingok na baruon ular berbisa di jadi hola diturbik pe hola despe holodo memang satu namate dungi mamoto mabangsoi pabua na umuru di bata ala ni ungutungu nasidai gabe dipangido matusi Musa asa martangiang si Musa tu Jehovah asa dipadau ulukisian nasida asa unang lam martabatabba be namate duk songonia tong martangiang masih Musa dipangido matu debata jala diului debata ma pangiduan ni si Musa alai di dok debata matu si Musa butimai gana ma uluk tulung api siat tobaga baru bae mai di gijang-gijang jadi manangi siap bangsoi nani turbing ni uluki itor dibereng matusi malum manasida imanakin nataida di bagas satur puki hamwa kadongan sebenarnya taringot tu ungut-ungut manusiawi do marungut-ungut marungut-ungut bersungut-sungut menggerutu itu manusiawi molodak puas sita di sada-sada ulaun manang sesuatu kan wajar duhita marungut-ungut sarana rupani lau mahita tu pesta dak songon na dirohatai di pestai sebenarnya nggak biasa songoni alai sadari dak pas olo duhita sabil mulak sahat tu jabu bakat tu marsuguk nai sai marungut-ungut tita ya soiti kimangat di restoran mungkin kita lihat wah ini pasti begini impian kita tinggi sekali harapan kita tinggi sekali tapi ketika kita sudah tiba pada waktunya dan di tempat itu tidak sesuai dengan kenyataan wajar dong kita bersungut-sungut nah salah ima aka amang molo gabe mardosa isarana dak puas turuana baru dipalepar homma kursi dipalepar homma aka piring dohot aka cangkiri itu yang salah jadi molo adong na hurang dikritik manangna diungut-unguti saya pikir tidak ada yang salah di sana alai bangsoon nagabe merdusa do nasida jadi siap pengakuan nasida itu nak kita ida gabe Roma nasida tu si Musa di dokmah ngamar dosa kami namar menguti kami tu Jehovah do Tuho jadi ketika mereka marah ketika mereka tidak puas hatinya mereka tidak senang mereka berdosa jadi akamang dohot tamuinang upikir satu namuruk pe wajar molo hita na beruon molo muruk amukta itali tu bona dihawi alane kamu ju sonari son itu dana asa kamu itali angku na beruon ado goddik nay do te botamu do goddik hos bayi do mangalilit dia hai dipak nay dipabuat to makna lam dililit ai sepakat do o makna do bapak nay
Anggun waeng olo doa matai mga licing o maknay mga pini. Yadang busi pabuaon guru pe molo nga gajak sisilun na itor balubasido balubasawi yatuk marsalauma lauma marbabo mulai mahabotuan atong na yatuk guru tao iba gajang ko sisilun ubuk na pesongon ang buy ubuk tayang gajang ito ribado martangga-tangga songo tangga di gereja di bahay putih olo tulu tingkat di bahay dang salah wajar manusiawi alai molo pola sahatuna merdosa kalau kita jenuh itu manusiawi nagabe merdosa do bangsoi na marumutunguti tapar rohahom madidok di turpukina kiningan nunga merdosa hami ala namar menguti hami dopak jahoba doho dopako di ayat itu ngamar dosa kami sudah berdosa inna bangsoi halak namar mungut molopola satu namar dosa perludo memang dipicang jala perludo dihukum asajora jadi uluk tulung api songon jora-jora singo-singo itu bangsoi silahkan marungut-ungut alai unak sampai mardosa molopola satu namar dosa diturbingi uluk ma ibana holani tutu mauliate sadar bangsoi di hahuranganna itor sadar nasida di hadusau nai di pangido ma nakiningan asini rohani di bata hamu akadongan sahapor siaun asido rohani jahoba di bangsoi duk sadar nasida di hahurangan nai di balua jale di pangulu di batado akan olo mangoku hakurangan doho dosana idak pala bangsoi nang hita pe nabui madabu do hita tuaka hasalaan nabui mardosa do hita napeting olo hita madok ngamardosa hani ngamardosa hau mengakui hakurangan di jolun di debatan ido pintu berkat ido pintu majalo pasu-pasu ido pintu majalo asini rohani debatan jadi om nga masuk tu minggu-minggu pasion sasitong na jadi anon uluk tulung api gabe simbol doi tu silang ni tu hatai jadi manang isa na merdosa ditata ma silang ni Tuhani. Manang isa na marsahid, isa na merasa kurang ditata ma silang ni Tuhatay. Asa malu pakilalaan. Asido rohani debataan diaka na maribu-ribu na marholong ni roha diaw. Na sumangalaw si patiki asido rohani debata di akan na mengakui aka na madok di bagasan dirina di bagasan rohana nunga mardosa au debata dungi diarahom tatak ma silangi manang ise na manol solidosa na dohot aka hahurangan na Roma ibana mamereng silang di Jesusi asa malum madua jala mangulu ibana macai tabudo hatani buku edeta di 440 siai saya solhot tu silang mi saya solhot tu silang mi Yesus inganaku mual nama baur disi ima idumoku silang mi tu hakima pujioku pai masugut sahatau I edehono jadi di ayat napa dua hon lauma autu silang mi I haporusaku jadi bukan hanya dosa lagi tapi setiap pergumulan kita, setiap problem kita, mari kita bawa, kita serahkan kepada Tuhan, kepada Yesus. Kita mau mengatakan, di sini saya datang Tuhan, mengaku dosa. Pabuahun sude na hacik di rohaku, pabuahun sude holso ni rohaku, pabuahun sude na ngaluk di ngolukon, doho segala macam maka persoalan. Dungi paluaon panguluon ni Tuhani mahita. Amin.